Wel, mae wedi bod yn flwyddyn anodd, a rwan dan ni'n wynebu'r dyddiau oer a byr y geiaf. Cyn i ni ewybod, bydd y grawys arno ni. Mae'n rhaid cyfaddaf, dydw i ddim yn edrych ymlaen i roi gorau rhywbeth yn ystod y grawys blwyddyn yma. Mae'n ddigon anodd ar hyn o bryd heb mynd 6 wythnos heb siocled. Ond wrth gwrs, nid yr hen arfer o roi gorau rhywbeth yn ystod y grawys yw ein unig opsiwn. Yn y blynyddoedd diweddar, mae Cristnogion wedi dechrau i fod yn fwy creadigol ynglyn â'r grawys. Yn hytrach na roi gorau i rhywbeth, mae rhai wedi dechrau roi i dros y grawys, efallai roi eluson bob dydd neu wythnos. Mae eraill wedi penderfynu wneud rhywbeth yn hytrach na roi gorau i rhywbeth. Felly efallai y gwnawn ni gario allan gweithredoedd caredig bob dydd. Nawr, os ydych yn bwriadu rhoi gorau rhywbeth, i roi i rhywbeth neu i gwneud rhywbeth, hoffwn eich annog i hefyd agor i fyny yn ystod y grawys sy'n dod. Yn fy llyfr newydd Opening Our Lives, drwy stori, ffilm, cerddoriaeth, hiwmor a natur, rwyf yn cyflwyno 6 wythnos o fyfyrdodau, pob dydd wedi dylunio i'ch herio a'ch annog a'r adeg fydd dal yn anodd iawn i lawer ohono ni. Bob dydd bydd y llyfr yn cyflwyno darn byr o'r Beibl, myfyrdod byr a hefyd rhyw awgrym ymarferol neu ymarfer i helpu chi fyw allan eich taith drwy'r grawys. Mae'r llyfr wedi fwriadu i gael ei defnyddio ar gyfer eich myfyrdodau preifat, efallai ar dechrau neu diwedd y diwrnod. Ond hefyd, mae'n gweithio da mewn astudiaeth grŵp. Felly ydych chi'n darllen eich myfyrdodau dyddiol fel unigolion cyn dod at eich gilydd, efallai yn cyfarfod dros Zoom bob wythnos, mwyn trafod y cwestiynau sydd ar diwedd y llyfr. Felly, ar ôl flwyddyn pan y bydd gymaint ar gau, rwyf yn gobeithio y bydd y llyfr yn eich helpu chi i agor i fyny yn ystod y grawys yma. I agor eich llygaid i bresenoldeb Duw yn eich bywydau, i agor eich clustiau i'w alwad, i agor eich calonau i'w gariad, i agor eich ffyrdd i'w ewyllus, i agor eich gweithredoedd i'w dosturi, ac i agor eich poen i'w tangnefedd. Yna, ar Sul y Pasg, byddaf yn gwahodd i ymuno â thaith rydyn ni gyd yn mynd arni gyda'i gilydd, i agor ein byd i obaith Duw.